Waduh, Imu baru juga datang ke Pulau Elpop malah batuk berdarah. Ini apakah Imu punya penyakit TBC sampai mengeluarkan darah dari mulutnya ataukah harga yang sangat mahal untuk dibayarnya? Karena keabadian itu sangatlah mahal. Buat kalian, tonton aja video panjang saya. Dan buat kalian yang di TikTok, jangan lupa klik di bio ini, tonton video panjang di YouTube saya.